Lah, udah ayo ngikut. Bisa, Ji? Bisa. Ayo, ayo, ayo. Rezeki kita ya berdua ya. Gue udah percis nih, Ji. Ya, pokoknya percis banget, mirip banget. Makanya lu mesti latihan dari sini. Coba, kalau lu assalamualaikum bagaimana? Assalamualaikum. Nah, tambahin lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nah, begitu. Nih, nih, lu pakai. Heh! Masya Allah. Antap intip aja. Loh. Kasih salam dong. Biasanya juga lo dompet lo kedengeran no sampai sono no. Lagi dandan. Ya, lu pakai dandan. Nggak dandan lu udah cakep. Gua aja demen sama lu. Dia bikin gue kopi ya, ya. Kopi galak banget. Dikira gue bininya apa? Ah, siapa lagi yang bikin gue kopi kalau bukan lo? Ah, cari aja yang lain, yang seumuran sama engkong. Iya, maksud aku mau cari kerjaan, belum punya lah aku pekerjaan. Ya udah bang, abang sabar aja, nanti Sia doain biar abang cepet dapat kerja, ya. Oke, gile lo, harus kau urut aja 30.000. Udah, gue bayar. Emang segitu sih. Kapan sih saya pernah kagak ngebohong Pempo? Ah, gua nggak percaya sama lo. Nih, lu aja. Masa sih 10.000 kagak cukup, Po? 30. Gua ngeri diakalin mak lu. Lu mau apa? Sambar geledek kalau bener, Po. Awas dia ngakalin gue lu ya. Iya. Selangkangan penting, Po. Po mau dianggurin. Kalau ngomong nggak bacot lu. Kotak-kotak lu. Gua ragu nih sama dia, Bang. Gua sakit terus dong, Wan. Bener nggak nih si Okin nih? Orang ada benernya sama saya salah mulu sih. Ji, rajin lo. Mau kemana lo? Sini. Gua manggil tukang urut dulu, Ji. Sini lo. Ah, kalau diatur, ah. Mau kemana lo? Gua manggil tukang urut, Ji. Abang gua jatuh dari motor. Terus? Mau diurut? Bayar dong. Ya bayar selangkangan, bahaya, Ji. Begini. Sekarang gue punya ide. Paling kagak kalau yang namanya manggil tukang urut kan kudu ada duitnya. Emang? Lu dikasih duit nggak? Ya dikasih, Ji. Ada D P-nya kan? DP apaan sih? Panjer. Oh, panjer ada, panjer tuh. Oh, gua mau bayar. 30.000. 30.000. Nah, sekarang begini. Ini berhubung ada duitnya, jadi gue yang ngatur. Kalau kagak ada duitnya, gue nggak bakal ngatur. Nah, berhubung menyangkut urusan duit, sekarang gue punya ide. Nih, gue ambil 20.000, lu 10.000. Ini deh, kok begini? Ya, lu gue ampang dah gue atur. Begini maksudnya, daripada lu bayar tukang urut mahal-mahal, apa salahnya lu aja yang ngurut? Ntar gue dandanin seolah-olah lu tukang urut. Oh, jadi gue yang ngurut? Nah iya, daripada nanti duit ini dikasih orang, ini duit ini dikasih orang. Lah lu kagak punya apa-apa. Ntar tinggal di sono sama orang tua lu, sama abang lu, minta lagi duitnya. Gini, Ji, gue setuju. Ya, sekarang kurang 15 aja, kurang 15. Nggak bisa, nih, nggak bisa. Gue ada 5.000 nih, 5.000-an. 15 bagaimana? 15, nih kembalian bakal lo. Nah, jadi bagaimana? Ya, nah ini gue kasih 5. Nah, gitu. Ya, nggak apa-apa. Curang 15. Nggak apa-apa, gue amal ya. Ini apaan sih? Begini, maksudnya pokoknya lu ntar gue dandanin muka lu jadi dukun. Oke? Yang bener. Ya, lah, udah ayo ngikut. Bisa, Ji? Bisa. Ayo, ayo, ayo. Rezeki kita ya berdua ya. Gue udah percis nih, Ji. Ya, pokoknya percis banget, mirip banget. Makanya lu mesti latihan dari sini. Coba, kalau lu assalamualaikum bagaimana? Assalamualaikum. Nah, tambahin lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nah, begitu. Nih, nih, lu pakai kacamata. Ya, gue podalin. Kurang apa gua? Gue bingung mijitnya apa yang duluan nih, Ji. Ya, masalah mijit mah pokoknya lu rabah aja. Apa yang kepegang lu bejek aja. Begitu. Nih minyaknya. Nih, jadi manusia mah mesti banyak-banyak amal. Paling kagak kalau andai kata lu mati, kuburan lu ditakutin bocah. Tuh, kuburan siapa itu? Kuburan Okim. Hi, hi. Bocah numpang-numpang. Ngapa nggak numpang-numpang? Kesambet. Nah, kuburan siapa lo? Kuburan si Okim. Sialan banget. Masih hidupnya jahil. Apa udah mati masih jahil juga. Begitu. Bagus kan begitu. Ntar kuburan lo dikencingin bocah. Bagus gitu. Kagak, Kim. Tenang aja. Gue bantu doa. Ya, pokoknya mudah-mudahan selamat. Kalau gitu kita dapat rezeki lagi dong. Iya. Iya. Udah pergi sono. Iya. Gue memang goblok. Oh iya. Emang goblok empok lu. Goblok banget. Sama sama lu. Udah dah, sana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mampus lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cari siapa, Kop? Tadi si Okim datang ke rumah, katanya di sini ada yang sakit mau ngurut. Iya, si Okim. Udah suruh masuk. Masuk, Kong, masuk. Si Okim mah kurang ajar banget tuh anak. Gua ditinggal. Hampir gua ditabrak kambing. Orang kurang ajar. Masa orang tua suruh jalan sendiri? Mesti kan dianterin dulu kemarin. Kan kesian. Lu jangan ngomel-ngomel nih si Okim. Si Okim kan anak yatim. Gitu-gitu dia bawa rejeki. Kalau perlu, lu kasih duit dia 5.000 setiap kali. Biar lu bisa kaya, bisa beli mobil, bisa beli gerobak. Begitu atuh. Aduh, maaf orang tua kan banyak salahnya. Enggak, Kong, enggak. Aduh. Ini yang sakit yang mana nih? Ini. Ayo, Kong. Nih gara-gara si Okim naik motor tuh kurang ajar tuh anak tuh, bangsat juga tuh. Emang kurang ajar tuh anak tuh. Aduh ini. Yang nggak bentar juga sakit diurut nih, yang sakit bagian sini. Dua-duanya. Aduh. Selangkangan. Iya, selangkangan. Ini ngurutnya gimana nih kalau lu pakai begini? Lu pakai kain kenapa? Iya, Kong, ntar ganti dulu. Pakai kain dulu. Goblok lu sih. Gua mau urut lu begini loh. Mampus lu, gua kerjain lu ya. Emang lu aja, gua juga pengen nyari duit yang gampang. Goblok lu. Parto nih, jorok kali. Radiator pun tak pernah diisi. Wah, Mei, kamu kok rajin bener? Ah, Karto nih mah, jorok kali. Mobil sampai kotor seperti ini. Karto kapan perginya, Mah? Tadi pagi, kan dia minta cuti sehari. Sudah bosan dia antar Mei? Ya enggak lah, Mei. Lagian papamu kan juga lagi nggak ada. Mei, nanti langsung pulang ya. Jangan bolos lagi loh. Tenang saja, Ma. Pasti Mei akan lulus. Pokoknya nanti di undangan pernikahan akan tertulis Menar Parulian Sarjana Hukum dengan Rahmat Somad Sarjana Ekonomi. Kayaknya kok masih aneh ya, Mei? Kayaknya itu yang lebih enak didengar itu ya. Menar Parulian Sarjana Hukum dengan Tahibonar Sarjana Pertanian. Lebih masuk akal kan, Mei? Mama nih, tapi kan ini bukan soal masuk akal. Terus soal apa? Ini soal cinta, soal perasaan. Emang Bonar nggak punya perasaan? Mama nih, tapi kan Bonar itu saudara kita. Iya, saudara kamu kan juga anak namboru kamu. Jadi dia itu pariban kamu, Mei. Dia itu berhak melamar kamu, Mei. Itu menurut adat Batak. Ah, Mama ngaco ah. Udah ah, Mei jalan dulu. Hati-hati ya, Mei. Kenapa? Ya, Mama. Gue bingung. Apa yang gue mesti urut duluan ya? Abang gue yang sakit selangkangan. Ini yang gue khawatir nih, yang sakit kantong menyanyi. Kong? Kantong menyan apaan, Kong? Lu begitu dong. Kantong menyan tetangga gue. Angkat bentar. Lu sakit. Nggak bisa ngangkat lu. Gue bantuin. Aduh. Begini cara gua ngurut mah biar katanya sakit juga bakal baik. Lu kasih tahu sama laki lu. Ya udah, tenang aja, tenang biar Sakit gua. Tiduran dong. Naik gua. Gua belum apa-apain udah teriak lu. Lu. Yang penting kan baik. Aduh, kok ngampun. Mungkin gitu kali cara ngobatinnya. Gua dari sononya ngurut begini, biar katanya sakit, lu kagak ngerasain sakit nantinya. Sebentar baik tuh minyak gue lu lihat tuh. Nih. Minyak gue nggak sembarangan minyak, lu lihat. Minyak urut anti slip. Anti slip apa tuh, Kong? Ya apa-apa yang nyelip kalau lu urut pasti baik. Oh, gitu ya, Kong. Gua mah dari sono juga udah begini cara gua ngurut. Tuh. Lu buka sarung lo. Apa yang mesti gua urut kalau begini mah? Iya, Kong. Iya, Kong. Waduh. Selangkangan merah. Sama itu tuh kantong menyan lo, mateng banget.